Kwiminyaka edluleyo ubudlobongela kunye nengxabano bezixhaphakile kushishini lweeteksi, ukanti namhlanje inkokeli yemibutho yeeteksi kwiphondo lweMpuma Kapa uthi bakholisekiwe zizicwangciso ezithe zabekwa etafileni lisebe lezothutho. Usekela mphathiswa kwisebe lezothutho uDikeledi Marhatsi kule nyanga yezothutho uthi belisebe baphezu kokuvula indlela kwindawo esemaphandleni ukulungiselela ishishini lweeteksi. As we are showcasing the successes, it must be successes that actually are talking to the critical issues of social cohesion and economic development, particularly in the rural areas. At the same time, we are mindful of the fact that we are having challenges with the taxi industry, and therefore it is important that we finalize these Lekgotlas so that we can be able to take what has been resolved in these Lekgotlas of all the provinces and make sure that we implement and have a plan of action of how we're going to be implementing that. Usihlalo weSanta kulungiswa amabhija uthi bonelisekile zizicwangciso kunye neziphakamiso ezibekwe ngusekela mphathiswa uDikeledi Marhatsi esithi boxola mhla zenziwa ezi ziphakamiso. Lumancane kakhulu ngokokude sibe nomnqweno nomthandazo woba ingaba le into siyenza apha ayinawuphelela ekuthetheni unga-implement ugqibele. Umphathiswa wezothutho kunye nokhuseleko kwiphondo lweMpuma Kapa uWeziwe Tikana-Gxothiwe uthi okubalulekileyo kugcina ucwangco kushishino lweeteksi. Ezona zinto zibaluleke kakhulu kukufuna umanyana, sincedisane ngoba bamanyane, udushe lungabikho kwindawo abasebenza kuzo. Ngokokuba sesisazi silandela kulo mkhondo we-National Taxi indaba ezawuba khona, into kokuba le nto yokukhapasiteyitha kwabo ingabiyonto esiyithetha ngomlomo qha, ibe ne-empowerment yabo. Kulindeleke ukuba kubanjwe iLekgotla kazwelonke kungekudala kwiindaba ze-taxi image. Ndikudala Nceba, ndiseMonti.